Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Februari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ónora zará añár maa bálla dua goijjó, Allaye ónorare jazaye khair douk. Zará fúinno, zará dua goijjó, zará rabita goijjó, ónorare bekkúnore, ónorar maa bafore, ónorar fotizire Allar mazé kamiyab rakók. Ónorar maa baf zará giyói, taráreyo Allar mazé jazaye khair douk, taráre Allar mazé rahámot gorók. Zará asé, taráre Allar mazé ahsán gorók. Hás gorí aijjar hotá óiye de, beci Rohingya koumottú hono hoódde monot no táke buliyóre. Ekkán cis asé monot táke né no táke hoódde cis yíanoré follow gorón zorurot. Hoódde añáráre Moge maijjé, Bormaye maijjé, añáráttu monot no táke en hoó. Óre pelino ekkán báñgi fori giyé en hoór, híin Rohingyar kismot eri. Zedún añára goittó saiyum de ham ín otometik ói zargói de óile, híin óilde ki añára goijjí de. Ziyán añára goittó saiyum ekkán cis, híyan otometik ói zargói. Tóile yían ki dóra óiye de, añárar dóra óiye de, faida añáráttu óiye de yían. Kiyá? Gorá no fore, otometik ói giyé, Allar gorí diyé. Buzí fara foribó. Ze ekkán cis, Rohingyattu monot no táke hoódde cis yían beci zorurot, monot táke né no táke só. Moge maijjé, Moge zulum goijjé, Bormaye zulum goijjé, militeri manúic maijjé. Dafaye dafaye beci motta. Lekin maincé hoódde ki añáráttu duk monot no táke. Cúk faile motto dukóre foórai felai. Héinla hoó, lekin híin óite fare agor maincóttu foóraito de. Ehónor youth ziín asé, youth area. Ehón híinoré de 85 bosór óileyo híinoré youth hoó. Zodi se uggúa manúic 85 bosór furai gilé goiyó, 90 bosór furai gilé goiyó, híinoré youth ot luwa za. Dekór, soledde zomana mozin eri kiyá. Ar zodi fonná foriyóre uçóinna, uñít bonoinna no táile, asé de híinoré youth, zehétte hátta Ingrazir mazé nam dil, íba tái giyói de. Solat táikke. Cis yían monot no táke hoódde yían Rohingya koume age no táito de yían buzó, ehón táke. Ónora uggúa Facebook live deikkó no hoó zani, goto 2-3 din agottí. Facebook live uggúa Global Youth Conference. Global Youth Conference en hoiyóre íba goijjé ar de ezzon loi ezzonor fiçottú ezzone thanibar ki asé né? Ezzonor fiçottú ezzone thanibar nái. Ze zeddúr fare héddúr siriyóre sarai felo. Ezzonor fiçottú ezzone thanibar nái. Gomoiye hoilé hoódde ki nizor personal right asé, gomoiye ká hoilé. Ítar right. Mone hoilé fundor hoor kúai matát dóggoi, ar noóile beçiyan óiye de óile matát sul eñraiyóre lenda funda duñroggoi. Ítar personal right asé, Kurane zeén hoóbo hoóggoi na. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Kurane zeén hoóbo hoóggoi na, personal right asé de noni. Sobsete better yián ciz de personal right edde wrong, añí musolman. Yián zibáttu yatot no táibo, añí musolman de yián zibáttu yatot no táibo, Kurane zeén hoóbo hoóggoi. Endilla aiyé de hoiccé sin. Kurane zeén hoóbo hoóggoi, no lager. Yián zorurot no. Íbatte personal right asé. Héndilla lenda funda bottú ijjat dóil manúic uggúa añárar koumor muúnti aiyóre añárar muúnti soddari goríbo hoddin abodon ói no fare. Híbar right ó na añáráttu lager. Mane héndilla Dalai Lama uggúa añáráttu kittó ladde. Híbar personal right asé né? Tor right loi tui duñr goiccé na, tui guñça koum thíyar muúnti aiyóre kiyólla duñr? Tottú right asé de noni, tor right loi tui lenda duñille duñr goi, uidda duñille duñr goi, gujja duñille duñr goi. Tor right loi tui duñr goi. Añáráttu inor zorurot no. Añáráttu uggúa sóiyi, añáráre, añárar futeziyóre din di fare de, dinor uzu, añárar Islamor culture-or uzu, añárar de asé Rohingya culture-or uzu system raki fare de, héndilla uggúa dindar gujja aijja. dase izzot ola héndilla uggúa óile añára maniddi. Worna 2500 kamon goille 2600 gail dibo. Héndilla zudi no óde óile 2500 kamon goille 2600 gail dibo. 17 zon manúic óile fottí zonor gaye 150 dóre gail foijjé. Te tuáñrare no lagedde no, maincé gail dedde ín gorór kiya? 2500 kamon goille 2600 gail der. Buzí fara foribó de, gail hoi cót óiye? 2600. Hoddin age mojbur hoóde yián beggúnottú asé. Mojbur hoóde yián manúic beggúnottú táke de hé hísafor uore. Dóro na, hondilla mojbur, hondilla mojbur dahá de hoódde óile, uggúa hísab gorí sailé, añár mar mootot mazé beci issá, ar esur maincór beci issá hát. Moot Allaye gorí fare de. Moot bondaye gorí fare né? No fare. Ítarar maincór beci issá hát. Héndilla wa. Yián aññí kúlasa gorí óre hoiyúm dui sair din baade. Bondare bondaye nofa nuksan di no fare, baki yó dhor hoóde yián cis yián di fare. Dhor, dhor ziyán hoó. Tó mojbur hoóde cis yián, yián tuwó de. Mojbur hoóde cis yián honnánti, yián tuwó de. Aññí yiánoré kúlasa sáñte arekkán kilifot buzai. Hoddin age zará niki uggúa 20 zoinna, 20 partiye mozbut gorí ere statement tuille, guñça Rohingyar kélafot mazé. 20 parti mozbut gorí ere statement tuille, añárattú kiyóre no lage, añárar statement añára tuliyum de. Añárattú kiyóre no lager. Añárar statement añára tuliyum de, añárar mone ze mone hoó lekíyore, zendilla mone hoó endilla issue banaiyore añára statement tuliyum, en 20 zoinna partiye. 20yan, 20 25 parti de asé, gelle macot riya January macot statement kuñsaiyore statement tuille. Maincór tin yatot asé de none. Hé manúic híine zudi yatot asé, tuáñrar tohón giyé kiyé kiccú hoiyó no fare. Maincór tin monor bútore mojburi táigiyói, gura gura mojburi boniyóre táigiyói. Ítarare añára de honó dhahotte hoór hotá hoóibolla de rasta nai ya. Zettót tuáñra live public goijjó, maincótte ekkán chance óiye. Balai burai, bala óileó nosib, bura óileó nosib. Tuáñrare ekká uñzai loi en hoiyóre 2200 comment goijjé de, eçé 2600 gail dibo eri. Mojburi yián. Lekin yián gorá foribó de híyan tuáñrattú age kiyal nai falla. Endilla zudi ekkán gorá foredde óile decóittar muúnti, decóittar muúnti zudi decóittare sóol oinna boniyóre, sordar boniyóre zudi, héinla goríyóre zudi solto mone hoódde óile hítarar kiccú rai mocuwara sistemor zorurot asé. Worna 2250 mazé 2650 gail di. Duniyaiye deikké. Keén buzá zadde? Duniyaiye deikké, duniyaiye deké fán gorí goríyóre tuáñra edún maincóre gail diyé de yián hóraf óiye de. Gail dedde ítarare tulá didde hotá cis yián no. Yián gail hoóde yián ze zubanot óibo uggúa gail hoóde yián hóraf. Lekin tuáñra uwa ekkana sóoilta cúrut 20 zone 25 zone statement tulódde ya ekkana gorí zudi sóoilta, tuáñra tulibar cómot mazé decóitta publicore no laibo fán goríyóre tuilló. Decóitta ki sar híkka no só. Gorib gondaye ki sar híkka no só. Ítarare no laibo fán goríyóre tuáñra tulanorgán tuli felaiyó. Aziya zaiyóre zettór live dódde zaga yíanot mazé tuáñra tarare ragera. Tarár mojburanit fori gilá goi. Tuáñrattú uán kiyalo no accíl. Mogor maincótte kiyalot táigiyói. Kiyalot táigiyói. Maincór duniyair muúntu aiyóre. Tuáñrattú córom laiggé de no. Bekkúnottú córom laiggé. Lagileyó ú kena uán aníyore maincé yiánot uñzaiyé tuáñrare. Honnán uán, 20 zone 22 zone statement tulila de, kena yián aníyore yiánot uñzaiyé. Ene, toi héndila no fán. Beizzoti ónor gán dógi ógoi. Héndila no fán. Muúmikká zaiyóre decóittaye ki saádde, koume ki saádde, gorá ki foredde, híkka zodi firi zoor goi de óile, dud ka dud, pani ka pani, maf gorí diyar mazé yó koum ek lombor. Ehón monot rakár mazé yó koum ek lombor. Ya monot táke maincótti. Óite fare, tuáñra zodi aró muúnti live goródde óile, bout zonottí ebar loon no fade ítara, aró live, muúnti live goródde óile, héndila zodi live, online meeting gorór, folana gorór, dosana goródde óile, óite fare héçe aró burai gorí aró boi táibo. Étella zará niki abbar gail diyó, ó decóitta ókkol, ítara hóraf gorók, gom gorók, tuáñra óde taráttu baró hom no. Tuáñrattu kena uddáijjo gorí. Tuáñra yó uggúa manúic bura, hítar lóiyoré bura suluk gorón. Uggúa manúic hóraf, híbar lóiyoré hóraf taalukat gorón. Tuñí yó hórafor bútotti. Ítara bura, bura salasol goríyoré giyói. Ene, hítarar lóiyoré tuáñró burai goillá diya. Duniyair maincór muúnti taráre beizzoti goillá de, híyanor mazé tuáñró bura sabut ói giyói. Mogor tuáñra izzotor báca estemal gorí faittá. Tará zodi bura óile yó tuáñra izzotor báca estemal gorí faittá. Ainda héndila zodi tuáñra añárar gín no manilé añára tuáñrar gín no mainnúm. Héndila zodi honókkan hotá zodi monot táa zar goidde óile yó, kena uddara foredde óile izzotor báca estemal goró, bicí gail diya no foré maincóre. Dhoóñr dhoóñr bicí gail diya no foré. Izzotor báca diyan ekkán hoóile yó maincé yían gail de yían buzí fare, duniya bekuf no de étallai. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.